Kuv tsis tau sawv tam sim no tuaj hu mas tuaj txog tod lawm no, sawv ceev li ceev. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib txhua txhua leej txhua tus na yom, no kuj yog hnub no ces peb yuav noj tshoob na, peb noj tshoob lawm kwv tij Hmoob nyob rau saum no lawv noj tshoob ces kuv kuj tuaj thaij ib qho me ntsis rau cov kwv tij Hmoob noj tshoob no rau peb sawv daws saib na, txawm tias kuv thaij tau tsis lom zem los thov ib tsoom phooj ywg ho zam lub txim pub rau kuv thiab na. Ntawm no ces nws kuj yog lawv tab tom ua nqaij hauv no na. Cov no nws kuj yog ib co nqaij na, ob lub lauj kaub no tab tom ua nqaij rau hauv na. Muab nkaug nkaug tas lawm ces coj coj los nthee rau qhov no na. Peb sawv daws saib saib no zoo cas na. Qhov no ib lub qhov roj nkaus xwb na. Cov nqaij ntees puas tas thiab nqaij txeeb puas tas siav lawm na, yog los tab tom npo na. Tab tom npo los no na. Qhov no mas nws yog twb muab nthees tau tawm los lawm na, twb muab nthees tau rau hauv lub lauj kaub no, muab npo tawm los rau no ces nws kuj zoo li no lawm na. Nws kuj zoo li no, nws kuj daj rhuv zoo qhov nej pom no thiab, nws yog kuj daj rhuv li no na. Ua ib tag kis tas no ces tau npaum no xwb na. Cov no nws kuj tsis tau tiav na, tab tom yuav ua cov no rau lub lauj kaub loj loj no na. Cov taub no ces kuj yuav muab tso rau cov nqaij pem na. Cov taub no ces nws kuj ua nrog cov nqaij no na. Xyoo no ces tab tom yuav rau rooj noj mov lawm na. Nqaij na, cov hluav na. No kuj yog ib lauj kaub nqaij qaib na. Muab rau thiab muab ntim tej rau tag ho nws tsis tau rau nqaij rau zaub rau mov thiab na. Nếu mà không được thì bỏ ra một hai ba đĩa về luộc, trộn, trộn, luộc vào xong là. Xem cái nào nhìn nhiều ấy. Luộc, luộc, luộc kia. Kuv pom muaj ntsib tam na. Nyob zoo na, ntawm no nws kuj yog nyob rau sab nraum zoov uas lawv noj ntawv caw na. Tsis yog noj ntawv caw na, yog ntawv caw lawv tuaj noj mov na. No no ces sab poj niam ces nws kuj rau nraim no li no xwb na. Ho nyob rau cov txiv neej ces lawv nyuam qhuav zos muaj li ob peb rooj nyob rau sab pem no na. Kuj muaj npaum li qhov nej pom no no thiab xwb. Txiv neej nws kuj muaj ob peb rooj li no thiab xwb na, ho haj tseem tshuav qhov no lawm tod nws kuj tsis tau muaj tib neeg tuaj zom thiab na. Nws kuj haj tseem tshuav tej rooj mov, tej nyob tsis muaj leej twg zaum nyob rau ntawm no los yog tsis muaj leej twg los noj nyob rau ntawm qhov niag pom no no na. Zaum no ces cov kwv tij tuaj saib tshoob saib kos thiab lawv twb tuaj coob npaum li qhov nej pom no lawm thiab. Lawv kuj nyob lig zog lawm thiab, kuv kuj tawm los ces lawv kuj twb ib txhia los twb sov tag xwb li qhov nej pom no lawm thiab. Tshuav tej cov uas lawv tuaj koom kev lom zem uas lawv tseem xav nrog rau kev lom zem los thiaj li tseem haj tseem nyob. No haj tseem tshuav ib co hluas uas los tseem tag nrho na, lawv tseem zaum, lawv haj tseem zaum hluas cawv ua si nrog rau lub tsum tshoob tsum kos nyob rau no na. Zaum no ces tav lub caij uas Nkauj Nyab nrog vauv thiab tus mej koob thiab lwm mej koob tam ub ces lawv yuav tau rov qab mus tsev na. Zaum no lub phav no no ces kuj yog lawv muab coj los txais nrog ua ntawm Nkauj Nyab thiab nrog vauv thiab mus rau ntawm ob tug niam tij niam ntawv na. Mus lub rooj kom xiab mas, lub rooj kom ua zog thiab, muab xiab kom qhov qhov mas. Xiab sab nrad. Zaum no tes twb txog caij uas qhua tshoob yuav rov qab mus tsev lawm na. Lawv tab tom zoj khoom zoj nra txhua yam yuav mus tsev tiag tiag tam sim no lawm ntag. Kuv thaij peb mus seb nws yuav zoo cas na. Zaum no ces lawv yuav mus tsev lawm tiag tiag na, zaum no kuv yuav thaij peb saib seb ho yuav zoo li cas na. Zaum no ces qhua tshoob mus tsev tas lawm tag na.